Khai le guai, Topa Pasian hehpihna le ama thupha hangin ah, kalsial Monday ni nitak lam Eastern Time nai 8 le lang pan nai 9 le lang minute 60 sung Sabbath School tungtawn panin ah Pasian kammal sinna hun NAD Zomi Sabbath School panin ah tangkona i neih zel pen tun khatvei a kipan kik thei dingin ah Topan hun pha hong piak manin ah a masa penpen in i biak Topa min phat masa hang. Tuni in ah i thugen ding tampi tak om in, thuthuk tampi tak om in ah, tuate mihing pilna le cimna le teina in hong telsak zo lo ding a, Pasian Kha Siangtho i lungsim hong honna tawh bek kitel thei ding ahih teh, a masa pen in ah kei tawh ki-apna nei ni. A nungta vanglian kong biak uh Topa Pasian, hih munah nang kong muak uh a, ka zat ding vante uh le a diakin ka nuntakna mahmah uh, a ngai ding mite le a ngai sawnsawn dingte tham loin hih thu ngai a, hih panin ah pawlpi ah kipawlna khatpeuh ah a hilh kik dingte dongin Topa, hih hun sunga a om thupha in tua khempeuh a zel zo dingin na Kha Siangtho in ah mimal kimciat lam hong lak inla hong pi ta in. Nangma makaihna kisamin tuni in hih vai khempeuh, ka hun khempeuh, ka zat, ka vanzat khempeuh, ka nuntakna khempeuh kong ap uh ciangin Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, sangin Topa Pasian aw. Amen. Khai le guai, lungdam mahmah hang ei. Tun, tu quarter thakah i lesson bu a thak hi in ah, Pasian tawh kizopna sungah khantohna ci hi in ah, khantohna tampi tak mi khempeuh in kideih napi in ah, Pasian sungah khantoh ding pen a thupi pen na hi hi. Tua takah khantohna dia bangteng kisam ding hiam cih thute tunin i sinto ding a, i Lai Siangtho i lesson bu i sin ma in ah tua quarter thak pen bang thu teng kisin ding hiam cih a thu masat pen tawmcik en dih hiang. Hi in ah Adventist pawlpi sung pan i piang a, zan mah in Adventist pawlpi i suak phial a, Sabbath School lesson khawng kum tampi i hilh khin phial a, ahih kei leh Lai Siangtho thu tawh kisai in ah laitan sangpi i tung phial zongin ah, tuni a i sin ding thu pen mi khempeuh kisap na hi den hi. A hang pen Pasian tawh i kizopna a khangto ding deihna ahi hi. Cihnopna ah, a neu pen zong a khantoh ding kisap mah bangin ah, Pasian tawh a kizop mahmah sate zong tung ta ei, cing ta ei, hih zah val kizop theihna om nawn kei cih a om thei lo ahih manin, ciangtan nei lo ahih manin ah, tua mite a dingin ah, mi khempeuh a dingin tua kisam hi cih a masa pen in ah pulak nang nei nuam ing. Tham lo in ah tutung i Sabbath School lesson pen hun dang tawh kibang lo in ah, lesson dangte tawh kibang lo in Lai Siangtho thuthuk hi napi in ah, a Lai Siangtho kanna ciang hi zaw lo in ah, ei le Pasian kikal ah kizopna koici bangin ah khauh thei ding, kip thei ding, tua ciangin koici danin khangto thei ding cih tua mungtup ahih teh i lesson mahmah in zong gen a, hun dang a i sinsa lesson te tawh kibang loin hih pen tuam phadiak ci-in gen a. Tua ahih manin ah hih lesson a na ngaite a dingin ah kong gen nop in ah, hih pen tuni a ka gen ding, i pulak ding khempeuh pen bel Adventist te a ding bek hi zenzen lo in ah, Khristian ahi Pasian sungah upna a khan nopna, amah tawh a kizopna a khantoh nopna a nei mi peuhpeuh, kuakua peuh, kuamah peuh a dingin ah tua i lesson pen manpha phadiak ding hi. Tham lo in ah Adventist te a dingin a manphat diak ding na khat ah, pawlkhat in ei le ei Pasian tawh i kizop zah ciang nangawn a thei lo ki om hi. Tuate a dingin tua i lesson pen thupi lua mahmah hi. Vantung gam na ngah diam cih leh a kitel lo ahi miai muai hon khat om hiang. Tua teng pen tutung i lesson in hong nawk paimang ding hi ci-in ka um hi. Ahi hangin ah na lungsim hong a, na ngaih kei a, na sin kei leh na ngah ding phattuamna om tuan lo ding ahih teh, tua khat na kidop ding, ahih kei leh i theih ding thupi sa ing. Cihnopna ah i lungsim hong a i sin ding thupi sa ing. Lesson khatna i thulu pen bel dinmun taktak sittelna, ahih kei leh sittelna man cih thulu hi in ah, Lai Siangtho mun pen Johan a lian 15 neu 9 kibulphuh hi. Pa in kei hong it bangin ken zong note kong it hi. ka itna sungah om tawntung un ci-in ah a thulu, Lai Siangtho mun kipia hi. Pasian tawh, Topa Jesu tawh a kizopna uh pen itna tawh a kizom ahi hi. Tuni-in nang le Pasian kizopna zong itna ahi ding Topa in lunggulh hi. A hang pen khatvei ciang i kizopna pen pawlpi cih khawng tawh, ahih kei leh thukham cih khawng tawh kizom thei hi hang. Tua pen tua sangah a khauhzaw hi, itna tawh kizop ding tuni-in hong kal hi. Tua hi teh tutung i sin ding pen ah a masa penpen in i lungngaih ding khat ah Pasian tawh na kizopna bangzah pha hiam ci-in kidong hi leh, khat panin ah nga ciang rate in hong kici leh bangzah na pia ngam tam? Tua pen tuni-in ah i ngaihsut phat mahmah ding ka deih hi. Tua hi-in ah, i dinmun pen a sa lah hi lo, a vot lah hi lo, a lum mialmual peuh i hih khak ding. Pawlpi sagihna ahi Laodiki pawlpi, nang a sa lah hi vet lo, a lum, a vot lah hi vet lo, ka kam panin hong siakhia ding hi ci-a, tua dinmun ei le ei lah sa, hi kisa mahmah, pil kisa, hau kisa, mitcim kisa, ahi hangin ah i dinmun pen a zumhuaipi a na hihna mel kithei lo cih thu ahi hi. Tua hi ciangin ah deihtaka kitelsit ding kisam ahihna le tuni-in ah i sin ding siate khempeuh in hong hilh ding khempeuh pen, nang le nang na kiphawk nading tuni-ah a na lo taka na kisit ding thu tuni-in ah om hi. In ah a masa penpen in ah, thudang, Sunday ni sinna i pai ma in ah Siapa Khai in ah kua tengin kua i ci ciang ngai ta, kua bangzah pha cih pulak nang nei masa in cei, lungdam. Lungdam ei, tu laitak live a hong en 43 hi in, hong share sak, gospel hong paisak zong 44 mah na hi, na tam vat in ah, mi khat in khat ta peuhmah share cihna hi in ah, hong share sak, hong hawmsawn sakte tungah nakpi in lungdam ko ung. A masa pen ah Tulsa panin ah Pi Lian Kok, ci dih a Nu Lian Kok, amah zong nasep tun phen maw bang maw kitaklah kawmkal ah hong na ngak tite, amen ci-in ah hong hopih in ah, Nu Nuam in zong hello ci-in ah, hong na hopih ei, lungdam ngei, lesson ngai kik thei zel lungdam hang ei ci-in ah Nu Nuam in hong dawng in ah, Tulsa te kizen in ah, Tulsa pan, ya, Thang Kim in ah, hello siate, Topa hun pha khat hong ngah kiksak zel nuam hang ei, hi mah ei. Quarter khat hong zawhpih in tun quarter nihna lesson masa pen kipan kik thei, lungdam hang. Australia pan Nu Zen in ah, tuni quarter thak sia teng tawh kimu kik thei, hong kem Topa tungah lungdam mahmah hang ei. Amen, lungdam hang ei. Nu Nuam ai zong James Tuangte, Nu Zen te in ah amen ci-in ah, Thang Mangpi in ah, Sia Mangpi in ah, Happy New Quarter hong ci vat ei. Happy New Year ci ding bang sa dektak hang ei, lungdam ngei sia. Lawm Piang in ah, zingpha siate, Topa'n cidamna khansauna thupha tawh hong tuam ciat den ta hen. Jesu min tawh la ngiat ung ei, lungdam. Topa hoih hi, ci a Facebook min ngiat zong Topa hoih hi pah phot in ah, amen, dam kim tek maw siate. Dam kim tek ung ei, hih teng a hong tu lote zong a dam hi ei, lungdam hang ei. Ya, Sianu Hau Khan Cing in ah, amen, HT Tawi Thang in amen, KP Kampui in ah zong amen ci-in ah hong gen in ah, hang a hangte in ah thungetsak hiam thum vei bang thungetna sa hong gen ei. Sut Tawng Hon Sangpa, Indianapolis pan like le share tawh ma pang ngiat ding hi ing. Siate thangah huai semsem ei, Topa'n hong makaih den hen o ci-in ah, Lem Kim in amen. Diago Cing in lungdam lua ei siate, ngaklah lua ing, Topa thupha nung kik zel ci-in hong gen ei. Khaino Nu in amen ci-in ah Australia pan. Tu na ban in ah Sunday ni ah Sia Lian Pau hun pia to ni. Lungdam ei. Hih lai-ah tuni-a i sin ding thu pen bang phawksak hiam cih leh, vantung nuntak, hih leitungah i nuntak ding hong gen bangin mu ing ei. Tua manin hih leitungah i nuntak hang, vantung a kinuntak dana nungta ding cih tua tawh na na ngaihsak unla, hauh paisa ing. In Sunday ni thulu pen our condition ci-in ah i dinmun, tu laitak a i om dan bang ci om i hiam cih ci nuam hi. Lai Siangtho Mangmuhna a a lian 3 a neu 14 pan 20 sung khawng huam in ahi zongin a vekpi in sim zenzen kei ni. Hih lai-ah Mangmuhna a lian 3 a neu 17 hong sim leng maw, ei dinmun pen Topa hong muh dan. Note a zawng a mittaw, puansilh ding a nei lo, a hehpihhuai, a lungkhamhuai na hih lamtak uh thei lo in ah, kote hau in ka ci thei uh a, bangmah kisapna ka nei kei uh hi, na ci uh hi. Hih pen Topa Jesu hong muh dan hi ei. In dahhuai ci ding hiam, lungdamhuai ci ding hiam? Tu laitaka, tu hun a ni nunung deuh a, Pasian thu umte, Laodiki pawlpi, tuate dinmun hi in Pasian um ci pong in a ut banga ne, a ut banga dawn, Pasian ka thei ci-in lawkite nuntak a nungta, a guaktanga om mittaw, puan nei lo, hehpihhuai cihte Topa Jesu hong muh dan hi ei guai. Tua manin hih takah i lungsim sungah tua thungai khempeuh zong nuam mahmah, lungdam mahmah hangin i hun tom lo mahmah, sawt lo a Jesu hong kum ding cih i khuahunte i et ciang i vekpi a i up mah bangin ah, hih takah dotna tawh hong pan ni ngei. Dotna tawh dong ni aw. Tu laitak i dinmun nang le kei maw, Jesu in hong gen leh bang hong ci na um hiam? Dena i cih bangmah in mittaw guaktanga om mizawng hong ci ding hiam? Ahih kei leh a hoih lamin sui leng, hoih buang ei, hoih gawp ei, hong ci dingin na ki-um hiam? Nak thupi maw, i nuntakna pen Pasian thuzui ci pong in i ut banga gamta pianpian in tua dana i om leh maw, mittaw, hih takah gensuk lai nin. Tuate nidang sang hong um zaw deuh mah ci ei, hong ci dia. Ahih kei leh tua bangmah in ah hun nunung mite nuntakna pulak leh hong bangci genin na um hiam cih maw? Hih lai-ah thugenpa, hih lai-ah a kampaupa kua a le? Mangmuhna 3 a neu 14 pan 20 a i sim teh, a pulak lai-in, aman bang tawh hong pan a, hihte mizawng, mittaw, guaktanga om hong cih bangbang lai-in ah, aman tuate mai-in bangin pan hiam, tua gen nuam mahmah hang ei. Khatna, a muanhuai, a thuman teci a neipa, a piangsakpa, Amen in kong gen in ah ci ahi ve. Hih kammal pen a taktaka i ta, hong tai ma-in, hong hilh ma-in, i zuih ding thukhun hong gen ma-in, amah itna Pasian, piangsak Pasian, kei a muanhuai, thuman teci ci ahi ve. Pasian in a tawntungin Israelte hun lai pekin zong thukham a gen ding ciang thakhat thu-in Paikhiatna lian 20 a bang en le hang, kei nungah Pasian dang nei ken ci pah dek lo ahi ve. Tua cih ma-in keimah in Israel, Egypt gam pana sala na om laitakun hong honkhiapa, hong it, hong piangsakpa na Topa Pasian ka hi hi, ci masa ahi ve. Hih takah tua zong hih thu hong piak pen hong it man a hong gen ahihna kilang mahmah maw? I Egypt sal pan honkhiapa na Topa uh le na Pasian ka hi uh hi. Tua teng i et takteh amah lo ngal kuamah dang om het lo. Tua manin ah, hiah en lehang, hih a genpa i omdan, ei dinmun tawh i saikak teh, aman bang ci hiam cih leh, dena i zak mah bangin ah, sa lah sa lo, lum milmial a om, ka kam sung pan kong siakhia ding ci, hampha lai, hong siakhia nai lo na ci na. Tua hi takteh hih takah nang le kei in hong siakhia nai lo ahih teh, hun nei lai, deihtelna nei lai cihna ahi ve. In ka hau hi ci zaw mahmah lai, bangmah ka kisam kei den a i kam ngah cinin maw, mittaw guak tang a om. Tua manin Pasian kiangah i lei ding, i kitangsap, tu laitakah ei kitangsap pen bang hiam cih leh, mei tawh kihal kham siang, kham bel a kisian zo dingte mei tawh kihal, tua pen i bang a le, i thuman thutak, sorry, he, thuman thutak ahi ve. Nihna a silh ding puan, tua pen Jesu dikna hi in ah, gamtat khuahek. Mitza pen Kha Siangtho hi in ah, thuman muh theihna, thuman le thukhial muh theihna ahi ve. Tu laitakin Jesu ka om, en lehang, hih a gengen pa ka om. Na kongkhak kong kiu hi ci ahi ve. Nong hon nuam hiam? Tua pen nong hot leh an ne khawm, tui dawn khawm ding ing a, bang ci lai hiam cih leh, i maw, ka tokhom ah hong tutpih ding hing ci ahi ve. Tua manin bil nei khempeuh in za hen ci a hong vaikhak ahi ve. Bil na nei leh nang zong kihel ci ahi. Topa in thupha hong pia hen. A le a zom in ah, a thulu pen Mangte in ah au thum thuah thiap thuap phei in ah, in lawm zen a, yang Zo pau a TKT hi in ah, tai, kisik, thaman, lian e. In khauh veve. In tuni gen ding pen Mangmuhna lian 3:19 teng 20 ci bang teng hi in ah, tam zai khol kei in, Sian Lian Pau tuamtuam kipaih peh suk diam duam suk in ah. Jesu thugenna Mangmuhna lian 3 neu 19 ah i et takteh, ka it bangin hilh in ka tai hi. Hong tai lote pen hong it zo lo dan ahi ve. Tua manin ci, lungsim citakin kisik in, kisik zong citak lohna le kineih dan tuak maw. Yang citakin kisik in ci hi. Jesu in hong awlmawh kei, ka mailam ding hong deihsak kei, kuamah in ci thei lo hi. Mihingte a ding gentheihpih nuam loin nungngat thei lua hi. Hong pampaih thei lua hi. Ahi zong Jesu hong itna lian ahih manin tua i dinmun hong hilh in hong tai hi. Amah tawh kiptakin kizop ding hong deih hi. Lenzel, khahzel cih themthupte amah deih hi lo hi. Ka kisap ciang amah zuan ning cih lungsim puakte Topa in ah ne thei lo hi. Jesu in ah hih hoih ding deih in, ei hoih ding deih in ah hong tai hi. I khelh lam thei kei leng kisik ding om thei lo hi. Amah in ah i khelhna gen cian hi. Hau i kisak hang zawngkhal in puan nei loin mittaw in ah genthei a i om lam aman mu in hong gen hi. Mangmuhna lian 3 neu 17 hong gen hi. Mangmuhna lian 3:20 a lut suk le hang in ah, kong ka kiu hi. Mi khatpeuh in kong hong hon leh sungtumin an ne tui dawn khawmin ka om ding hi, ci hi. Hih muh theih a bang kammalte in ah zakkhum hi, lamet nei hi. Khuavan nuai Pasian in ah nang le kei tawh an ne khawm, tui dawn khawm, tu khawm in ah kam kum nuam ahihna hong pulak hi. An ne kawmin muh kikim kam kupna nei nuam hi. A kinai kithuah kizopna nei nuamin Jesu in ah kong kiu hi. Lungduai takin na lungtang kong hong kiu hi. A tunsang hi miam, hehpihna a kidim honpa in ah nem takin ah kong keuhsak hi. Hong tuan buatbuat lo hi. Phal lopi hong lutin, zaknop lopi hong kamkum lo hi. Manlah hun ah hong thatang lut lo hi. Hun tomno a mal a om lam thei hi. Ahi zongin ah kong kiu na zak le na zak tawpna ding thei ahih manin kong hon in. Na nuntakna sungah a lut dingin amah kigingsa in om tawntung hi. Eite khat le khat kizopna hun a neihnapna hong lak ahi, hong lakna pulakna kamgalte hi. Ahi zongin ni khat ni ciangin amah tawh mai kimu in a khephungah na kham lukhute na suah dinga mi tul tampite tawh amah zahtakna le phatna la sa in piangsakpa na bia ding hi, ci Mangmuhna lian 4 a neu 9, 11 te na gelsuk hi. Lei-a na thawknate na ngaihsut kik ciangin ah thuneu sali, thuneu lusi e ci-in ah na ngaihsutna na phawk kik hi. Lei-ah amah tawh na zatkhop kizopna na kisik het kei hi. Tu-in Jesu in ah na kong hong kiu hi. Na hong sam hi. Pilvang takin lungsim kong hon ding na teel hi. Singkhuam na mitsuan le telzawh nading tha na mu ding hi. Kamsang nu in ah Maranatha zan ma 241 sungah bang gen hiam cih leh tua tak sa in ah Pasian ciaptehna in khuapi siangtho lut nading passport hi. Jesu bang zia le tong a neite ciaptehna kipia ding hi. Thukham 10 palsatte in gah a gah lote in, thukham 10 palsat in gah a gah lote in ah ciaptehna ngah lo ding hi. Mihing khat mah kawpi kei in, mihing lakah Jesu bek kawpi ding hi. Tua manin ah Topa in ah na lungtang kiuh laitakin ah amah dawn inla inn sung lutpih in ah amah tawh thu kikum in ci-in ah i lesson tuni takin hong hilh hi. Topa in thupha pia ciat hen aw. Amen. Lungdam ei. Tutung a share hat mahmah in ah, ki-share kik zihziah in ah, Rome sungah Paul in ah ken gospel zumpih keng ci-a a na gen thu tawh kisai in ah, tua a share teng in ah gospel na na zumpih het lo uh in ah Topa minthangsak uh ahih manin ah lungdam phadiak ing. In ah mi 64, device 64 bangin hong etna lakah a share pen 188. Denin Kawl hun ah a ki-share ka et kik le 205, 206 kim ki-share. In ah Pasian thu na daipih ngam le na na share lecin, a dangte i share sangin ah thupha sanna hi zaw hi ci-in ah a masa penpen in tua hong gen nuam ing ei. Hi in ah comments den a kisim ban danin ka ngaihsut teng hong simsuk ning in ah, a masa pen in ah Pu Kim, ka lawm Kim Pu hi in ah, lesson Laodicea tawh man, Laodicea tawh kipan kik kizom mahmah ei ci. Aw, Laodicea, aw, hi mah ei. Laodicea tawh man mate, Laodicea pen nung kuata Laodicea tawh khawl mah ei ve. Tun tua tawh kipan kik mah tawh. Hi mah ei, na phawk kha teutau ci hoih ei, thupi mahmah ei. Lungdam ei. Zosian in ah, hello siate, kuata thak ah Topan cidamna hong mualsuah, cidamna tawh hong mualsuahpih zel ahih manin ah nuam mahmah hang ei. Lawp tak le thangah takin ah ngai in ngai ung ei ci. Hi mah ei, Topan thupha hong pia henla, na lawpna mah bangin ah nuntakna sung ama sungah khantohna na na tang ta uh. Khup Thang in ah itna tawh kizop kul poi bel hi, hi ven. Itna in thukham zuihna hi leh thukham zui-in Pasian mai muh sawm leh Pasian mu-in thukham zui cih pen please explain ve Sia Kham Bawi hi ci. Ok. Sorry. Ka hun cing dan hi ve maw. Sorry, kei lam pan in ah, a hun mu kei, ka hun cing in ah den ciang hong gen kik ni Khup Thang maw. Lungdam ei. In ah a ban pai ni in ah, Sia Pa Khai in ah, Tuesday ni lesson hong gen in ci. Hello, hello. I dam kim tek hiam? Den in ah Sia Dal Mang a three R, li book, li pen, li what cih hong sin khit tak ciangin ah Tuesday ni thulu pen tawntung itna ci ei, tawntung itna. Everlasting love maw. Pasian pen tawntung pa ahih manin ah tawntung itna kici thei lo zen hi. Ei mihingte bel themvei itna khong lo dia mata, themvei sung, letsong kipiak sung khong, an hong kinekpih sung cih khong, tua khong ciang bek dan hi tua khangin. Pasian ahih leh tawntung pa itna Pasian. I Lai Siangtho bulphuhpi ding pen Mangmuhna lian 3 a neu 21 hi. Hong sim ning, keimah in zong gualzo in ka Pa tokhom ah ka tutkhop uh mah bangun a gualzote khempeuh in keimah tawh ka tokhom tungah hong tukhop theih nadingun thu ka pia ding hi, ci. Amah zong gualzo ahih ciang ei zong gualzo ding cih aman hong lak. Khat veivei mihingte i nuntakna i duh tata tawh pen i kilem lohpih pen khawng hi thei cih dan om hi ven maw? Tua dan mah in ah i lunglut melkhol loh khawng zong pen i zawh ding thuphamawh khat ahih lam Jesu in ah hong hilh hi. Pawlkhatte a dingin ah a tuahkhak a haksa pen kidona in ah thademna, kiphawkna le ei le ei kicingsakna zong hi thei hi ci. Ahi hang Jesu hong taina, hong taihilhna, sanna, kisikkikna, Jesu diktanna puanpi hong tuamna ahi hi ci. Ei ginat lohna lumlel takin ah i omna cihte khempeuh pen sa la sa lo, vot la vot lo ah a om ngei lo Jesu in eimah bangin hong omsuk cih thu pen a lamdang mahmah thu hi ci. Jesu pen sa la sa lo, vot la vot lo ah om ngei lo cih pen a lamdang mahmah thu hi. Amah in kei ka gualzawh mah bangin a gualzo mite ci. Aman ama ei mai-ah eimah bangin hong thuakin, hong lam hong lakin gualzo khin ahih ciangin a gualzo mite hong ci khin hi. Ei hong hon dingin hong si ahih mah bangin ah mawhna le a thaman teng zong a man zo khin, mawhna galdona zong pen telcian ahih manin i lelh le zong hong huh ding ci-in ah kamciam hong pia lai hi cih pen kician mahmah. Lai Siangtho sungah mi tampi takin ah Pasian tawh kikholh ding kamciam tawh hong sapna pen dawng kim ciat hi hang ci. Ahi hangin ah hih ah Lai Siangtho buppi tawh a kiguizop thuthukte zong ahi uh hi ci. Tuate khempeuh huam in en leng a mimal in ah Pasian i dawnkikna in ah a tuamtuak vive hi. Lai Siangtho mun tampi tak hiang piasuk in ah hun omzia le a tuamtuamte sungah mite in ah Pasian i dawnkikna a tuamtuam koi bangin kiciamteh hiam cih. Piancil a lian 2 a neu 7, a lian 3 a neu 8 pan 10 ah Pasian in mi a bawl khit, mi mawhin guaktanin om in, lau in, zum in, bu hi ci. Ahi hang nuntakna hong pia pan, Adam aw, koi ah om na hiam ci. Tua ciangin ah Pasian itna in ah mi pen zong masa, Adam aw, koi ah om na hiam ci a zong masa pen Pasian mah na hi pah hi. Piancil lian 5 neu 22 ah Pasian Enok tawh tonkhawm hi ci. Eite tawh hong tonkhawm Pasian ahih manin Pasian itna hi. Piancil lian 6 neu 13 ah Pasian in Noah tungah theisak, bang theisak? Hih ngongtatna tawh kidim hih leitung, leitung le a mite a nih in ka susia khawm ding hi ci thakhat thu a Pasian in thukhenna hong pia lo in ah, Mangte in ah warning before judgment ci in ah, thukhenna hong piak ma-in warning hong pia masa hi. Tua pen zong Pasian itna mah hi. Piancil lian 12 neu 1 pan 4 ah Pasian in Abraham a satin kum 75 bek pha pan hi. Na gam, na mite, na pa innkuante nusia in ci hi. Pasian in hong sam masa den hi. Paikhiatna lian 34 neu 29, Sinai vum pan Mosi Topa thuciam suangpek nih tawh hong ciahsuk tak ciangin ah Pasian tawh a kiho mana a maitang tang ahih lam aman zong thei lo hi ci. Tuni in ah Pasian tawh kikhawl lecin na mai mial kei ding a, na mai hong tang ding hi. Tua pen Pasian itna hi. Pasian in taksa mah tawh a tate hong kikhawl, kiho cih bang lian ahi lo hangin mi tawh kinai, kikholh nuam sa mahmah hi ci. Tuni in ah ute naute, Pasian tawh na kikholhna bang ciang hiam? Kinai zong kinai thei, kigamla zong kigamla kha mai thei inteh. Ahi hangin Pasian in a tawntungin nang tawh kinai nuam hi. Tua tawh kisai in ah Jeremiah lian 31 a neu 34 sungah bang na ci hiam cih leh, gamlapi pek panin Topa ka kilang hi. Keimah in nang kong it tawntung a, tua ahih manin nang tungah kong thuman tawntung hi. Nang kong bawl pha kik ding hi ci hi. Pasian in ah hong it tawntung, tawntung, tawntung cih pen nih vei thum vei bang na zang hi. na hunte a kipanpan ahi a, a tawp lam ahi phial zongin ah Pasian in hong zong a, nang tawh kinai nuamin nang hong ngak hi. Nang tawh kizopna hoih nei dingin hong lam phakik nuam hi. Tua bang a pian kei zenzen leh khialhna pen ama lam pan hi loin nang le kei lam pan hi ding hi. Pasian pen hong ki-offer mahmah ahih manin khialhna a om zenzen leh Pasian lam pan khialhna hi lo ding a, nang le kei lam pan khialhna hi zaw hamtang ding hi. Tuni in ah Pasian in bang ci hiam cih leh, Pasian in Abraham a thumang dingin sam hi ci. Pasian Abraham muanna nei dingin sit hi. Pasian in Noah a kiging dingin theikholsak hi. Pasian in Joseph a hau a ci thei dingin a niam pen nasep pan semsak hi. Pasian in Kaleb a up nadingin kamciam pia hi. Pasian in Job biakpiakna a piak theih nadingin hausak kik hi. Pasian in Samuel thungai dingin zanin hopih vat hi. Pasian in Mary a up dingin thu zasak khol hi. Pasian in Paul kipumap dingin amah lamkal ah kilang hi. Tua leh tunin i ciahpih ding minute 1 sungin ah bangteng ciahpih ding hiam? Pasian in a mite tawh kizom nuamin kizopna nei dingin hong sam masa hi. Hong sap khit tak ciangin koici kizop ding cih hong pan pen zong a nihna Pasian pen kizopna a pankhia pa hi. A thumna Pasian in i phal tantan hong neh nuam hi. Pi khat ciangah om o ci maw nang, tai ngana om o ci maw, nang phalna ciangciang hong neh Pasian hi. A lina thukhenna hong piak ma-in ah warning hong pia masa Pasian hi. A ngana Pasian tawh i kizop tak ciang amah one way hi loin two way a kingaihtuahna na om hi. Nang bek paupau cih bang hi loin amah bek paupau cih bang, nang na pau hun a piak leh amah hong gen kik hun ding zong om a, two way lampi hi. A gukna Pasian tawh a kizomte a nuntakna uh kikhel hi. A sagihna Pasian hong itna pen ciangtan om lo a tawntung ahi hi. Tuni-in ah sittelna ah biakinn ah thungen ngen na hih leh inn ah na nget kei leh a tuh reality check tua hi. Topa'n a telsiam ciat dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam hang ei siate, zaknop kician maw. Nuntak kha kai thei mahmah ei. Wednesday thulu kei ah kip tawntung ci mah tawh, a kip tawntung Topa Jesu in ah nungzuite tawh a kithuahna kum 3 val deuh, kum 3 huam sungah van a kahkuan ding dongin ah a vaikhak thu pi mahmah kimkhatte lakah a sawmvei val banga laiphina bang hileh laihuanna a paisak ding, a on theih nadingun ah a thupi dingin ah sawmvei val bang a gen tangtang khat pen bang hiam cih leh kizopna maw. Tua kizopna pen kip ding hi ci bek loin kip tawntung ding hi ci ahi ve. A kip tawntung kizopna mah tawh Pasian tawh kizopna a kip tawntung dingin ah gentehna nungzuite na gen a, pa pen ahih leh lenggah huan nei pa hi. Kei ka hih leh lengguipi ka hi a, note ka hiang, a hiangte na hi uh hi. Tua ahih manin ah kei tawh hong kizom lo peuhmah mate, kikhul tum ding, gah thei lo ding, tua takte keu tum ding ahih manin ah huan hahte in ah Satan in ah khul tum ding hi ci hi. Tua hi takte kei tawh kizom loin bangmah zong na sem thei kei ding uh hi. Gah zong na gah zo kei ding, zong na gah pha bek kei ding uh hi ci. Tua hi in ah hih munah kizopna pen thupisak mahmah in ah kizop tawntung ding. Bang hang hiam cih leh aman hong nusia ding, tawlkhat hong koih phot ding. Tua sungin ah kizopna a om kei leh kitat ding hang a, tua pen dawimangpa khuk sungah kitung ding cih hong laupih mahmahna tawh kizopna hih ban hong genpih diudeu a. Tua kizopna i cih pen bang hiam cih leh itna tawh kizom ding. Tua itna i cih pen bang hiam cih leh Topa i up man a ama hong piak thute sawlmanna. Lam khat pen gen leng Pasian thukham maw. Tua hi in ah Pasian thukhamte i man ciang a i Pa tawh a kizom. Tua hi tak ciang aman kei nong it uh leh kong thupiakte na zui un, ci-in Johan lian 14, a neu 15. I it kei leh zuih kul lo hi pah zia. A it ta ding bek a a koih hi Pasian thukham zong maw. Tua ahih manin ah Pasian ka it hi, Pasian ka um hi. Ka Pa pen Pa takpi in ah ka sang hi, ka ngaihsun hi i cih leh i Pa hong gen bangbang i Pa thupiak, i Pa thukham tawh i nuntak mah banah vana i Pa zong tua mah bang hi ci. Tua ahih manah hih kizopna i cih pen tua hun nunung Laodiki hun sunga hun sia mahmah laitaka thukhenna hun le buaigawp hun lumlel hun a dinah a manpha mahmah taksa ading, kha adinginah zatui hoih penpen hi ci. Kha damna, taksa damna zatui hi ci. Pasian tawh kizop tawntungna maw. Tua inah Pasian tawh kizopna ahi, Pasian thupiakte manna, Pasian thukham banga zuihna pen i neih kei leh ei pen a kitat i hi hi. Khai leh i lengguipipa pen tau tungah zam inah ei lenggah gui hiangte pen tau nuai-ah zam leng bang ci ding. Keel khawng hong ne ziau lel ding ve. Keel bang a kam kha mahmah ih cianga khatvei hong pia le si lel ding maw taw. Naupang kimawlte in hong sikzan in hong palsat dih lai. Bang hang, i lenggui pen tau tungah zam in ei a lenggah a hiangte pen tau nuai lam zui mawk ih cianga hong kisik palh mang ding hi lel maw taw. Luka lian 4 neu 16 ah i Topa Jesu lenggah guipi pen Sabbath ni-a biakinn ah zam inah, ei pen Sabbath ni lo khawngah i zam hawihawi leh keel kam khan hong ne ding inah si ding hi lel hi ve. Naupang kimawlte in hong tuan cimit ding inah a keu ding hi lel hi ve. A tua mah zong Johan 15 sung na gen ahi ve. A gahte a gah semsem nadingin kipuahpha dinga, a gah lote kisattan a kikhul ding hi, hi lel ta hi ve. Talent hawm mah tawh kibang, a pungsakte hau semsem ding, a neih lote a kikheuh ding inah, kilaksak lai ding inah, a neih loh lak pan a neite kipia beh ding. Tua mah banah Jesu i itna, a thu i manna hanga i gahte pen pung semsem ding, bang hang gah nuam i ciang kigahsak semsem ding. Tua i gah semsem le i kizopna pen a kip semsem. Tua i tak cianga kip un bek ci lo inah kip tawntung un. Tua i tak ciang hih taka bang na ci hiam cih leh, kei tawh hong kizom paisuak leu cin, kei zong note tawh ka hong kizom paisuak ding hi ci inah. Johan a lian 15 neu 4 ah maw, kizop tawntung ding, ahih kei leh kizop paisuak ding cih khat, tawmvei sung pianthak tung cih bang mawk hi lo inah, Topa hong lakdawh inah, hih amah i up manin i sawlmanna le a thukhamte tawh, Kha Siangtho gahte tawh i gahna pen tua hi kizopna limci a a gen tangtang maw, 10 vei val bang a na gen pen. Tua ahih man tu hun inah eite inah i Pasian thuzuihna koi ciang hiam? Ei a bel a zui sang inah a hilh khawng, mate, phatna lampangah kithahat, thuhilh lampangah leitung bup thuhilhna ah kithahat, thungetna bel sawlsawl in zong kiom thei, a zuih lampang bel kisam lai hang maw? Tua pen kizopna om nai lo cihna hi. Nungzuite hun lai pen amau nungzuite thuhilh suasua cih bang Topa tawh a omkhop sung kizang ei khol lo hi ve. Kum 3 val bang amau zuih cih taka tangzui inah thu zong hilh nai kei uh. Tua takte phatna zong kiza mun khol kei. Thungetna zong kihilh tawmtawm lai uh maw? Ahi hang amau zuih cih taka na zui in zop cih taka na kizom. Tu ei Laodiki hun a leuleute pen thuhilh lam pau ban kul lo, a kamtam pen hi den maw taw. Phatna lam zong biakpiakna le praise and worship pau ban om lo, hawmthawh om lo, a gingaih theithei kidem. Thunget lam zong antanga thu ngenngen mai. Ahi hang Topa thu zui nuam lo. Tua khat kilamdang maw? A zuih ding takteh zui zo kei ni e. Pasian thukham zuih zawh ngap lo maw taw. Topa Jesu in no tha tawh zui un ci lo, keima tha tawh zui un ci. Tua ahih manin Pasian thukham i zuih zawh nadingin amah it taktak lehang a thu, hong thupiakte pen a zuih hak hi lo hi ci maw taw. Johan masa lian 5 neu 3 ah. Tua tak ciang it taktak nai lo ih cianga zui zo lo. Nungzuite in a zuih masak a hilh nunun. Tulai ei Laodikite in a hilh masak a zuih nunun. Tua tak ciang hih pen koi kisam i hiam cih khat pen i kizop dan pen hong kisit phasak maw. Tua ahih manin Pasian i it taktak teh a thukhamte zuihna tawh i gahkhiat ciangin nuam mahmah hi ci. Midangte zong ki-it thei a, Pasian zong ki-it taktak thei a, ei zong tua sungah damna zatu in i nei hi ci. Tua tak ciang Pasian thukham zuihna tawh Pasian maipha zon sawm cih khawng pen dawimangpa kammal hi in. Ama Thudangte thukham bel thei khong in Pasian in ama hong thupiak tawh ama maipha a mu dinga a thu hong piak hi lel hi. Ama tapa tawh ama maipha a mu ding a tapa hong piak hi lel hi. Ama Kha Siangtho tawh ama maipha a mu ding a ama hong piak hi lel hi. Tua ahih manin ah Pasian thumanna tawh a maipha a mu ding a aman lampi hong khun nungsang i thuduh lai leh ei pen lungsim tamzan nai lo. Tua ciang ama hong nget zah cin nai lo i hih manin ah tua damna zatui pen ngah zo nai lo ding hi hang. Lungdam hang ei leh. Ok. Sia Mang, Sia Mang maw? Sia Mang ding maw taw? Ok, tua leh. Sia Mang hun pia hang ei. Comment sim nai pah in cia. Kei ding hi zaw ka ia. Ok, tua leh lungdam ei. Ok, Sia Pa Khai in ah minute 8 hi maw ka i cia tua zahzang pia kei ven tua ci. Ok, lungdam ei. In ah dena hong kidong, Khup Thang, Sia Khup Thang hiam, a mi thei lian keng ei. In ah itna tawh kizop kul cihna ah nupa tawh gen leng, kitel bai in um ing in maw, nupa kikal ah i ki-it man a nupa kikal ah zuih tuak thu, gentehna a zi in pasal dang peuh tawh na kiho supsup lo cihte pawl, pasal in ah numei a muh peuhpeuh na na sawk suaisuai lo cihte pawl, tuate pawl pen gentehna thukham in koih le hang. Tua i ngaih man a ka zi in deih lo ding cih thukham pen i sungah a om na na hi in ah, tua pen i zi it, i pasal it i hih man a a lulu tawh tua thukhamte zuihnopna a sung pan hong phu ngiat ci ni. En a hiang zi ngai lo, zong kizom ngei lo, a hiang tua hih loh dingte hih lo, gum lo hih loh cih zong om thei veve ci ni. Tua hi cianga ki-itna, it man a i hih pen ah bangci ding a zuihhakna om lo in ah, it lopi a i hih pen ah haksa mahmah ci ni. Tua hi cianga, Pasian zong i it kei a leh ama thu i zuih ding pen Farisaite bangin na na gum zuih uh, Pasian a it uh sanga na na gum zuih, zuih ding kilawm ahih mana zui cih dan a hong pai uh ahih ciangin ah, tua takah amau a ding pana kiatna hi a tawpna bang hong suang uh hiam cih leh tua a zuih zawhna pen uh hong masuan uh, mataw itna masuan lo. Tua hi ciah tua i lesson in ah kizopna hong masuansak pen tua hi in ah, a hiang tua kizopna feeling a gen zong na hi khin khol lo. Feeling bekbek a gen hi lo ka cihna maw. Anyway, ei a bel feeling tawm in ah thuzuihna tam ahih cianga tua tegel kibalance ding thupi in ci hi mun a maw. San Nu in ah, amen, na share pah i ngei, thu manpha zakha zel, hampha kisa i ngei sia teng zong thupi lua uh ci ei ci mataw hi mah ei. Topa thu tangko ciangin ah, thupi, mi thupi kitang hi ei, Topa hang hi ei, Topa hoihna hi ei. Cin No Thalmual in ah, zaknop tektek ei sia teng tungah lungdam hang ei ci. Hi mah ei, ko zong no nong ngaihsak uh na na hawm kik uh lungdam ei. Tua khit ciangin ah Susu a cih khat in Kawl lai nong gelh in ah, ka simteh, Kawl mi zong hi ken cin, Sente khong hi kha in teh maw ci ni ei. A maban Sia Mang Bawi pe ni ei. Lungdam hang ei le. Kuata nihna lesson masa tun kipan thei Topa tawh lungdam hang. Kei a pen Pastor Suan Mang a tawh kizom in cin ah lenggui tawh kizom cih thulu hi. Thursday ni leitungah Topa Jesu tawh tonkhawm a Topa Jesu sungah nungta ding cih thu pen vai haksapi khat le vaisahpi khat a kinei thei kha mawkmawk in ei tapidaw ten ah a kisampi pen kim lai. Hih dan a i ngaihsut theihna zong pen bang hang hiam cih leh leitungah kibuai lua mahmah, nasep silbawl ahi zongin ah i sepnop a tuamtam, i minthan nopna, i hauh nopna, i pil nopna a tuamtuam thu le la tampi tak tawh kinah vawh kha i cianga na khat peuhpeuh pen khinkhai dan ding haksa toto in a tawpna Pasian tawh i kizopna na leng pen eite na ahi zah ding kihi zo lo kha pahpai. Tua bang khawngah i om tak ciangin ah Pasian tawh kizopna pen ei mihing lam panin ah a guicing lian a kizop zawhna pen nei zo lo i hih manin ah i tha nem thei zel a, tua banga i om tak ciangin ah i biakpiakna zong pen muinam zo nawn lo hi. Tuate pawl pen a tawpna biakinn khawng i pai kei hangin ah i lungsim sungah i zungpi taktak, a lenggui tawh kizopna om lo ahih manin biakinn khawng i tun ciang i thunget ding khawng peuh thadah thei, i lasak ding khawng peuh i thadah thei, biakinn sung i tun cianga thugen khawng peuh sau lua kisa thei, zaknop kisa nawn lo. Tuni la tam lua, lasak tam lua peuh cin kiphunphun thei. Tuni hun sau lua peuh cia kiphunphun thei na taktaka tua pen ei a lenggui tawh i kizopna pen a veka na kizom kha lo inah zang khat khawng bek kizom liang luang kha ih cianga tua teng inah kikhop khawng pen hong thadahsak e. Khukdin ding khawng zong thadah gawp ta. A tawpna ah miten la sa au au ta le ei phone khawng peuh ki-en nuam zaw ta inah a ke ut khat peuh kisawksawk nuam zaw ta e maw. In hih pen a taktaka i zungpi taktak ahi Topa Jesu tawh i kizop loh man na hi zaw hi. In tua ih cianga biakinn khawngah i kikhop pongmawk hang pen ei pen mihing hi hanga a sisi hi ta hiang tua pen maw. In i zungpi mah ahi Topa Jesu Khrist tawh i kizop ding pen thupi mahmah hi. In Topa inah Jesu inah kei pen lenggah a gui, lenggah ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi ci-in ah hong gen a. In hih lengguite tawh kisai pen thupi mahmah hi, lesson sianu i hong genna thupi mahmah in ah. Amah pen phalbi cianga si citciat in a teh teng pulh mang ta in ah keu gipgiap in a hianga khuakhal hong tun tak cianga leisung pen hong lum in tua pana a zung in ah tui hong hup in tua a tui pen hiah hong kahto in a guite sung hong kahto in a tawpna a hiangte hong lut in a tuite tua panin ah a teh ah a tui hong lut in a tehte hong selkhia kik hi. Bangzah tan phalbi ah a sih zenzen hang a teh a po zo loh hangin ah a zung pen in ah na kimat tittet ahih manin a hun takteh hong gah kik in ah hong sel kik veve. Tua ih ciangah ei leitung mihingte zong i zung ahi Topa Jesu Khrist tawh kizom peuh lehang pen i nuntakna ah haksatna, ze-etna, tuahsiatna a tuamtuam, lungkhamna ahi zong dahna i tuak zongin ah pen i zung Jesu Khrist tawh a kizopna kal eite si lo ding hi hang. Tuate in ah eite hong botsat zo lo ding hi. Tua ahih manin ah a guipi ahi Topa Jesu Khrist tawh i kizop ding thupi a, hih a zung panin ah a tui hong nuntakna a pia pen Lai Siangtho sungah Roma a lian 8 a neu 9 pan 11na i et tak ciangin ah Kha Siangtho hi na ci se ahi ve. Nuntakna hong pia pen Kha Siangtho hi ci. Tua ahih ciang tua lenggui pen a sih loh nadingin ah a zung tui hong luantoh tak ciangin a tehte hong sel mah bangin ah hih teng munah Topa Jesu ahi zongin ah amah lenggui ka hi ci hong gentehna sungah Tothum Pasian hong kilang ahi ve. Pa Pasian pen a lenggui neipa, a lenggah, a lenggui pen Topa Jesu Khrist, a lenggui nuntakna a zungtui pen Kha Siangtho. Tua ahih manin hih munah thumgawm Pasian i nasepna hong kilangin eite a hiang ciah ciangin ah Pa Pasian, Tapa Jesu le Kha Siangtho tuate tungah a kinga ei a selkhia, a teh tawh, a gah tawh om lihliah, a limci bihbiah tapidawte hi hang cih pen i mitkham muh theih ding thupi mahmah hi. In tua ahih mana Topa Jesu Khrist tawh zungthuk kha mi peuhmah ahih leh a nuntakna bulpi uh Kha Siangtho ahih manin amaute nisimin a nuntakna uh ah Kha Siangtho i nuntaksakna hangin a nuntaknate uh nosuah den dinga huih in mut ta se le amaute hing veve ding hi. Tua ahih manin ute naute, hih teng munah thupi mahmah ka sak pen i lesson i hong hilhna ah bangbang ahi zongin i zungpi ahi Topa Jesu Khrist tawh kizom lehang tua nuntakna hong pia ahi a zungtui pen Kha Siangtho ahih manin eite i nuntakna bangbang hi ta leh a hing den ding hi hang, a nungta den ding hi hang cih thu hi a. Tua ahih manin hih teng munah Lai Siangtho Luka a lian 11 a neu 13, Jeremiah 31 a neu 3, Johan masa a lian 4 a neu 19 le Roma a lian 8 a neu 9 panin a 11te Lai Siangtho mun hong pia hi. Hih Lai Siangtho munte i sim tak ciangin ah Kha Siangtho pen eite dingin ah i nuntakna ding, i khantoh nading, i nuntak nadingin ah eite i kizopna a bulpi ahihna thu hong lak a. Tua ahih manin Kha Siangtho i cih in ah eite dingin ah hehnempa, eite hong huhpa, Tua tak ciangin ah Jesu Khrist pen bang a hiam cih eite tung hong lakpa, Johan a lian 15 a neu 26 sungah. Tua tak ciangin ah mawhna hong theisakpa, John a lian 6, 16 a neu 7 le 8. Hih ah themkhat ka behlap nop ah, leitungah mawhna khialhna lakah nungta ahih manin, mawhna khialhna bawl a, mawhna hi ci-a i theih nawn kei a leh i sungah Kha Siangtho om nawn lo hi ta hi. Hih ka sep hoih kei vaw ci-a i ngaihsut theih a leh Kha Siangtho i sungah a nungta lai hi. Ahi hang zu dawndawn, ahih keh Pasian deih lohna sem, guih theih kham theih zang, hih bel ka gentehna pong hi, tua lo nak tam lo la ci ni. Tuate pen mawhna tuat nawn lo. Seafood, kaikuang ne, hihte gupna tan nang hi kei ci ziau. Tua i cih leh i sungah Kha Siangtho nasepna om nawn lo hi ta. A lauhuai. Mawhna pen mawhna hong theisak pen Kha Siangtho hi. Tua ciangin ah thuman lampi hong kha pen Kha Siangtho mah hi. John a lian 16 a neu 13. Ute naute, hong nungtasak Kha Siangtho ahi aw. A zungtui hong luangkhia pen Kha Siangtho ahi. Tua ahih manin Topa Jesu Khrist zungthuk i khak a leh hong nungtasak Kha Siangtho ahih manin eite i nuntakna ah vantung limcing nuntakna hih leitung ah nei thei ding hi hang. Hih Lai Siangtho mun dena kong gen daudau teng na sim ciat unla, tua hangin ah Pasian le ei kikal a kizopna Kha Siangtho nasepna bang teng hiam cih na na lungngai un. Mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam hang ei. Friday ni i sim ma in ah thungaite kiang panin ah respond, hong thuhkikna uh, lai hong khaknate uh tawmcik hong sim ning ei. In ah Noah Ngaih Pau in ah tuni pastor teng tawh hong kimusak Topa tung lungdam. Zang nop ei, Topa in a thupha tampi hong piak beh lai ta hen maw pastor teng ci. Amen. Nang zong Topa in thupha hong pia hen o. Tua khit ciangin ah Suai Nuai En Tin Thang in ah, Sia, amen, Sia teng Topa thupha Sweden pan na na ngai ing ci aw. Topa in thupha hong pia hen uh Sweden a te, lungdam ei. Tham lo in ah Cin No Thalmual in ah, bil nei khempeuh ci-in bel lungsim hong sukha mahmah ei ci. Sia Den Pau gen ai kha tam maw, bil nei khempeuh in za ta hen ci maw. Lungsim hong sukha tham ei ci maw taw. Tua khit ciang Gel Cing cihte, Pa Khup cihte in ah amen ci in ah, Nu Nuam in ah zaknop ngiat hi mai ei ci in ah, a thungaih a man thu na na lunggulh ahih manin ah kigen khempeuh zaknop a sa hi mai ei. Lem Kim in ah thupi thei lua uh ci ei siate, zaknop lua ei, Topa'n hong zang sem ta hen o ci, amen. Tua khit ciangin ah Mang Nian in ah, hello siate, damtekin kimu thei Topa hoih hi, amen, Topa hoih mah ei. Sianpi pa in ah zaknop mahmah ei ci maw, lungdam ei. Tua khit ciangin ah Topa hoih hi ci account in ah amen, tha ngah lua ing ci. Hoih ei, Topa kammal tawh tha i ngah ding thupi mah ei. Mang Nian in ah, Niang in ah thupi mahmah ei siate ci. Tua khit ciang Dim Khan Niang in ah amen, amen ci mate. Tua khit ciangin ah GH Khai in ah siate zingpha, Topa'n cidamna hong piaksak ngiat ta hen ci, amen, lungdam ei. Tua khit ciangin ah Siapa Khai in ah top share ngah pen Khaino GN hi ei, lungdam, ta lungdam, Topa thupha ci hi mah ei. In ah Khaino GN mah in ah Kawl hun ah mah tawh share tampi tak a na na bawl in ah tu in ah ei a 212 share na na om in ah 73 in live ngai. Mah tawh tam taktak mah tawh lungdam hang ei. Tu in ah Friday ni ah ken ka comment pawlkhat hong sim ning in ah ka kau no chet ci ni mate, ka sim a ka thangah teng hong gen ning ei. Khatna ah i pian ma pek pan a kipan Pasian in hong it ngiat hi ci. Pasian tawh i kizopna pen itna hi ngiat ei guai. Tua itna ama tung i neih masiah, amah i it theih masiah i kizopna pen khauh thei lo ding, khang thei lo ding, gol thei lo ding hi ngiat. A nihna ah Pasian in ah amah a thei ding leh mate, aman ei hong thei nuam semin amah zong ei a thei, en zong amah i theih ding a deih Pasian ahi hi ci. Tua ahih manin ah hih munah a thupi mahmah dena Sia Mang Bawi gen a thupi ka sak mahmah pen Kha Siangtho pen tui ahihna in, lengguipi tawh i kizop a leh tuni kizomin khang kei na zing ciang na zam mang cih om thei lo in ah damdam a kizam ding na hi hi. Tua hi ciangin ah Pasian tawh kizopna khat vei ciang ei pen huaiham in ah tuni deihtaka antang thu ngen lehang deihtaka piangthak gawp kei pah dingin ah mah tawh i nuntakna khong kilamdang kei pah zeizai ding cih dana i lamet khak leh tua dan hi lo, Pasian nasep dan pen damdam a hong khanpih na na hi hi. Tua hi ciangin ah tua khat na ngak, i ngak lah khak leh tua dan na hi lo cihna tua hong theisak nuam ing ei. Tham lo in ah, Kha Siangtho guah hong zuk leh khang hethat, pawlkhat khang hethat, mate pongman sang khang zaw cih om thei lua. Ka tapa a upa pen pa zong tu teng hong khang kei in ah kha thum kha li sung khawng a letmat khat dektak khawng khang mawk ahih ciang kithei tham kei e maw. Tua dana i khan hun zong om kha mah inteh, ahi hangin a ngeina ah pongman a khang hi cih. Hi in ah a summary in hong gen kik ning a vekpi in ah hong khup kik leng. Khatna tuni i lesson sim, i simna ah mate i khantoh nop leh i khantoh ma in ah bang i hih ding om masa pen, kisam masa penpen hiam cih leh khatna ah tua na dinmun koi ciang hiam cih na kisit ding, i kisit ding thupi penpen hi. Tua na dinmun na theih kei leh khang maw khang lo cih zong kithei thei lo ding hi ta. Tua hi ciangah tua nang dinmun kisit in cih thu hi ei. Tua khatna. A nihna ah tua na dinmun na khan leh na khan loh, ahih kei leh tua na dinmun pen a zenzen in Laodiki pawlpi na bat lel leh a sa la hi lo, a vawt la hi lo, a laklawhpi khat a a om na hih khak zenzen leh tua pen cial nihna hi in, a cial thumna a good news hong pai in ah tua pen amah tawh kizom in cih thu hi. Amah tawh a kizom mite pen Pasian in ah khangsak thei cih thu hi in ah, tua amah tawh kizom cihna ah hih i lesson mah in ah Kha Siangtho tawh nisiala tui kiphumna, ahih kei leh Kha Siangtho tawh kidimna cih hi in ah, feeling bekbek hi lo in ah thukham tawh, thukham banga nuntakna zong amah tawh kizopna khat hi. Khat veivei ciang ei pen i feeling ah nuam kei in ah amah tawh kizom kei lo hi a, kizom kisa in ah nisial zong thu ngen ahi hang Sabbath ni khawng la tang se lo, ut peuhpeuh a om kei napi hangin ei le ei a gupna bel ngah lo ning mawk cih pongmawk pen zuau ahi hi. Tua hi ciangin ah i kisittel nading tua zong thupi hi maw. Ci ni in ah, tuni i lesson sim ding tuni hi in ah ki-atna vet loin na kisit inla Topa tungah na ki-ap o. Pastor Lian Pau tawh i khupna hun zawh thungetna nei ni ei. Kote hong bawl hong piangsak Topa ka Pasian, lungdam ung ei. Nangmah in hong piangsak a hong gum in hong itna Pasian na hih manin biaktak Pasian, paitak Pasian na hi hi. Tu laitaka a ngai a za, nunglam ciangin zong a ngai ding a za dingte khempeuh Topa nangman na Kha Siangtho tawh hong lawng ngiat inla, hih lesson tungtawnin nangma kammal in mihingte vantung nuntak a nei thei dingin hong makaih in. Amen. Pa Pasian aw, tuni-a nuamtaka nong zawhpih mah bangin hong pai ding kala zong nang hong kithuahpih inla, mi khempeuh in lungnop khamuanna le nangmah tawh kinaizawkna ka ngahna uh, na Kha Siangtho ka ngahna uh nong suahsak ding ka Topa Jesu min suangin kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le, maikal ciangin ah tu bang hun tua mun mah kimu kik ni ei. Topa'n thupha hong pia hen aw, i omna ciat ah kem ciat ta hen aw. Bye bye.